Pikialaartitsinerit pisullu assigiinngitsut imaralugit sapaatip akunnerani uani Illeq aallakaatinneqartarpoq. Aallakaatitagut eqikkarlugit maanna isiginnaarneqarsinnaapput, isiginnaarluarisi. Massakkullu sammisassarput siulleq tassa Issittormiut pinnguaataanut tunngavoq. Kimmi, Issittormiut pinnguaataanut aallussinissaq nunarput tamaat qiviassagutsigu. Qanoq soqutigineqartigaa? Tassa soqutigineqarluarpoq. Uanga aamma pikkorissaarneq kingulleq eqqarsaatigissagaa Tasiilap meerartai amerlasoorpassuit peqataapput. Taava nunarput tamaat isigalugu, tassa sungiusarnerit nalinginnaasumik aallartikkiartoqqinnerat nalagivaa massakkut piukkunnartoq aamma ilimanarpoq saqqummeqaqqilissasut. Maannamut taava sungiusarneq taariarakku qanoq ingerlava nunarput tamaat isigalugu? Tassa nunarput tamaat isigalugu immaqa soorunami corona uninngatitsinikuuvoq sivisuumik timersuutinik arlarinnut. Kisianni ukioq manna Arctic Sportsimi upernaaq illoqarfiit assigiinngitsut pingasut aallat qanoq katersuuffigalugit unammisitsinikuu taanna aamma ingerlalluartut imaattoq, qanormaa nalilernikuuarput. Aap. Tasiilami tassa pikkorissaaqataaqqammerputit inuit arfineq-marluullusi. Aap. Qanoq ippa, oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Tassa uani ukiuni siuliini pikkorissaanerit assigiinngitsut peqataaffigisarnikuuakka. Siuliini immaqa inuit ataaseq marluk taamaallaat angalasarnikuuakka, kisianni uani massakkut Tasiilami angalanerput allaaneruvoq. Aamma iluatsilluarnerusutut nalilersinnaavarput. Imaluunniit angalaqatigiit taamanikkut nalilerparput iluatsilluarnerusoq, ukua timersuutit assigiinngitsut pingasut ingerlakkatsigit ataatsikkut unammisartunik angalaqateqarluta, naliliisartunik angalaqateqarluta, kattuffimminngaanniit aamma, kattuffiup siulittaasuat aamma angalaqatigivarput. Tassa Tasiilami angalaneq eqqarsaatigalugu ukua peqataatitagut, peqataaffigisagut ingerlalluartut taasinnaavara, tamatta pissarsiaqarfigilluaratsigu, annerusumik minnerusumilluunniit. Ja. Aap. Tassa nalunngilarput taamatut Tasiilaminngaanniit kingullermik nunatsinni unammiuaarnerni peqataasimasut 2018-imioqqooqaaq peqataasimapput. Arlaatigut sunniuteqarsimava tamanna unittooqqasimaneranut? Tassa ilimanarpoq una aningaasaqarneq, angalaneq. Tunuminngaanniit kitaanut angalaneq akikitsuinnaannginnami aamma timersortartut arlariit angalassappat katersiniarneq aamma pinngitsoornani akisoorujussuugami. Taamaattumik una massakkut tikeraarfigisagut naatsorsuutigikannersinnaavoq siumut ingerlaqqilissasut Tasiilarmiut. Aamma takusinnaavarput inuusuttut arlallit kajumillutik ingerlatseqataasut. Erniinnannguaq uterfigeqqissavatsigit, maanna Tasiilami pikkorissaanermut aaqqissuisoq attaveqarfigilaariarlugu. Tassa Laila Olsvig Schütt attaveqarfigaarput toqqaannartumik Tasiilamiippoq. Aluu Laila. Haluu. Tasiilami pikkorissaaneq naammasseqqammerpoq, illit qanoq nalilerusuppiuk? Assut nuannaallannartorujussuuvoq tamanna tapersersorneqarluni aamma meerarpassuit inuusuttorpassuillu soqutiginnillutik takkuteqattaarami. Assut nuanneq. Soormita pisariaqarsimasoq taamatut aaqqissuussinissaq? Timersuutit, una inuit timersuutai assut soqutiginartuugami aamma inuusuttunut iluaqutaasinnaasalluni. Imminut piumasaqarsinnaanermut aamma tunngatillugu iluaqutaarpasittarami taanna. Aap, taava alloriarnerup tullia suussava? Massakkut hallimi pisortat attaveqarfigisaqattaarpara piffissaq tunngatillugu. Taava tassa aamma tullissaattut timersoqatigiiffik Aatia tusagaqarfiginissaa utaqqiinnarparput taakkua ataannut pisinnaanerluta. Tikeraartoqareernerup taamatut kingorna nunaqqatissinninngaanniit soqutiginninni malunnarpa, immaqa qanoq ippa? Tassa malunnartorujussuuvoq, illoqarfimmi arlaanniluunniit inuusuttuaqqani meeqqanilluunniit atuarfimmi naapinneqaraangama aperillattaartuaannarpoq qaqugu aallartilerpat, qaqugu aallartilerpat tassa. Oqarfigisarpakka tusagaqareeruma imaattorniarlugit, uterfiginiarlugit. Maannakkumut 70-it ilanngutereerput. Aap, ilinnut qanoq ippa, tassa illit suliarujussuaq aamma aaqqissueqataaffigivat pilersaarusiorlugu. Qanoq ippa piviusunngortereerlugu? Assut nuanneqaaq, tassa taamannak piviusunngortitseqataalluni aamma meeqqat takullugit taamannak nuannisaartut timertik atorlugit timersortut inuusuttullumi, assut nuannertorujussuuvoq. Nunaqqatitit kaammattussagukkit, qanoq kaammattorusussagaluarpigit? Tassa peqataasarniaritsi, anguterpassuit takusarpara peqataasut kisianni aamma arnat, taakkua amigaatigerpaluttaqaagut ataasiakkaat niviarsiaqqat ilaallattaarput kisianni arnat aamma kissaatiginaraluaqaat peqataasarnissaat. Ja, neriuppunga tusaasimassagaatsit. Laila Olsvig Schütz, qujanaq attaveqarfigisinnaagatsigit, sulilluarisilu. Ja, qujanaq illillu. Tassami tassa ikaarsaarfigisarput tassaavoq uummalluttut pillugit suliniuteqarneq. Tassami peqatigiiffik Uummatit maani Nuummi oktoberip qiteqqunnerani katersuiniartitsivoq. Lars Emil, peqatigiiffik Uummatini qanoq suleqataatigivit? Tassa imatut suleqataavunga, soorunami ilaasortaavunga ila. Aamma pisinnaatillunga qaammammut ataasiarluta naapinnitsinni pisuttuaqatiginnittarnitsinni peqataaniartarpunga. Taassuma saniatigut sinerissami immikkoortoqarfinni aallartitsiortorniarsarinerput maannakkut annertungaatsiartumik peqataaffigaara Maniitsumi, Ilulissani, Qasigiannguani, Qeqertarsuarmi Aasiannilu. Taakku aallartitsiniartut ornittarpakka arlaleriarlugit. Aamma pilersaarutigaarput qularnanngitsumik aamma peqataaffigissavara avannarpasinnerusumik Uummannakkut Upernavikkut Qaanaakkut tikinneqalerpata. Taavalu aamma Kujataani Qaqortumiinnikuugama taassuma saniatigut Nanortalikkut, Paamiukkut, Narsakkut aamma tikinneqarumaarput, naluara uanga taakku peqataaffigiumaarnerlugit. Kisianni tassa annertungaatsiartumik peqataaffigaara nassuiaatigalugu uummalluttuusimagaanni, uummatikkut suliaritissimagaanni qanoq pingaartigisoq inunnik allanik oqaloqateqarnissaq aamma taama misigisaqarsimasunik. Ernumaneq qaangissagaanni, toqunissamut ernumaneq, ila uummat imaannaanngitsuugami, taanna tassa torrallallugu atsigaavoq uummat, tassa uumassut, taannaqanngippat uumasinnaanngilagut. Taamaattumik pingaartorujussuuvoq, timimik pingaarnerpaavoq uanga isumaga malillugu. Taamaattumik ernumanartorujussuuvoq aallaqqaammut suliaritissimagaanni ila ippinnartoqalaalersorlu uippalleqqajaaneq. Kisianni tassa aamma nakorsanik suleqateqaratta, uummatit nakorsaat tamaani, uka suleqatigilluartorujussuarput Nuummi uummatit nakorsaat. Taavalu aamma tarnip pissaani ilisimasalimmik angalaqateqaqqammerpunga soorlu taanna Linda Larsen psykologi. Taassuma nassuiaatigisarpaa annilaanganeq, ernumaneq, ilerasunneq qanoq ulorianartigisinnaasoq, peqqissutsimut nalinginnaasumut aamma uummalluttumut. Taamaattumik ernumannginnissaq, nuannaarluni inuunissaq, uummatigilluni. Tassa uummatikkut suliaritereersimagaanni ernumassutissat ernumassutissaqarpianngilaq. Ernumassutissarutivissinnaapput allaat uummatikkut suliaritissimasut. Taamaattumik inuunermik nuannaarutiginninneq ilaasorujussuuvoq uummatikkut suliaritereersimagaanni. Kim Rosing, illimmi arlaatigut peqatigiiffik Uummatit qanoq arlaatigut ilisimasaqarfigitigaajuk? Tassa aallartimmata malinnaaffigillattaarnikuuakka aamma, tassa imminut oqarfiginikuulerpunga arlaannik qaqugu pineq piffissaqarfigilerukkit ilannguffiginiarlugu ataataga uummalluttuunnikuugami ukiorpaalunni. Aamma taanna ukiut arlalinngorpat massakkut peerutereernerat taamaattumik imminut piumaffiginikuuvunga. Arlaannik piffissanikkuma annikikkaluartumilluunniit peqataaffiginissaa, ikiuffiginissaa peqataaffigimavara. Takuat suleqatissaqalerpusi. Aa, tassa tikilluaqqunartorujussuuvoq taamaattoq, ila aamma imaanngilaq uummatikkut ajoqutillit kisimik peqatigiiffimmi tikilluaqqusut. Kisianni aamma qanigisaasut. Soorlu siulittaasorput nammineq uummalluttuunngilaq, kisianni ataataa uummatimik suliaritissimammat peqatigiiffimmi tassani aallartitsivoq siulittaasuullunilu. Taamaattumik tikilluaqqunartorujussuupput, inuppassuarnut sunniuttarami, inuk ataaseq uummalliorpat, ilaqutariinnut sunnerneqartarput. Ja. Taamaattumik aamma qularnanngitsumik ilaqutariit ernumasassagamik taanna annertoqusersornartorujussuuvoq peqatigiiffinngorpoq. Massakkut tassa uummatikkut suliaritissimasumik takusaqalaassaagut. Uummatikkut suliaritissimasut ilaat maanna takusaqarfigisassarput tassaavoq 40-nik ukiulik Qaqortumi najugalik, taassuma suliaritinnermi nalaani uummataa arlaleriarluni unissimagaluarpoq. Tulla Motzfeldt ilaquttanilu Qaanaami 2020-mi aasaanerani feriartillutik Tulla anniarisaqalerpoq. Bakteerissat uummatiga saassussimagamikku. Taava uummatima klappii marluk taarsertariaqarsimagamik. Tulla Rigshospitalimi uummatimigut suliaritinnermini uummataa aqqanileriarluni unissimavoq. Suliaritereernermilu uummataata qanoq ingerlanissaa pissangagineqarsimavoq. Taamaammat matugunikku una qanoq uummatiga issanersoq ila unissanersoq immaqaluunniit ajunngitsumik ingerlaannassanersoq taanna imaat pissangagisimavaat. Qujanartumillu Tullap suliaritinnini anigorluarpaa. Soorunami suli nukkakkiartorpunga. Kigaatsisinnaagaluartumik. Qaanaamiitugaajuk. Taamaakkaluartoq Tulla ukioq manna nerrivimmi arsaararnermi pissartanngorniuttunut peqataavoq. Timersorneq maannakkut aamma suli aalluppara. Aamma neriuppunga unittuusananga tassunga tungaatigut iluaqutigigakku, uanga isumannik iluaqutigigakku. Tulla uinilu ulloriaq sisamanik erneqarput tapersersortigisanilu ullumikkut nuannaarutigisaqai. Qujamasunneq pigisarpara. Aamma ingammik ila meeraqaratta sisamat. Taavalu soorunami ilaqutaqarluta. Taavalu uiga aamma qanoq tapersersuitiginersoq aamma tassuuna taanna qujassuteqarfigerujussuaqaara. Meeqqallu aamma qujanartumik iioqarmata atsaqarlutillu taakkoqanngikkaluarpata naluara qanoq issimassagaluarnersoq. Qanigisaannaanngitsulli aamma qujamasuutaasarput. Pingaaruteqartorujussuuvoq soorlu tapersersorteqarnissaq. Ila soorlu kammalaatit, suleqatit. Aamma makku soorlu nunaqqatit. Ila nalugaluarlugit aamma taakku nukittorsaaqutaapput ernumallutillu pisimammata. Ila. Tullalu imatut siunnersuerusuppoq. Tassa imminut naalaarneq. Taanna tassami imatut naalaaginnaavinnanik kisianni arlaatigut soorunami anniaateqaleraanni susungaana ila. Arlaannik inuk peqqissaq taama asut anniarneq ajormat. Aamma neriuppunga tassami tusaaneqarluarumaartoq taamaattoqassapput. Ja, tassa pulaartorput allagisarpoq takusinnaasassitut, tassa Nuuk Nordisk Kulturfestivalimi teknikkikut akisussaasuuvoq aammalu Kommuneqarfik Sermersuumi pisoqartitsinermut ataqatigiissaarisoq Frederik Elsner. Tikilluarit. Qujan. Kingusinnerusukkut taanna eqqartussavarput. Siullermik Lars Emil Johansenimut uteqqeriarutta. Ilanngutassiami takuarput qanoq ilaquttanik tapersersorneqarneq pingaartiginersoq. Illit qanigisatit qanoq qisuariarpat taamanikkut uummatinnik suliaritittussanngoravit? Tassa, kingornalu. Angalallunga taamanikkut suliaritikkama soorunami ila qitornakka ernuttakkalu tamaasa najornagit, ikinngutikka tamaasa najornagit, Kisianni tassa najorteqarpunga ataatsimik taamanikkut suliaritikkama iluatsitsinikkut. Pingaartorujussuuvoq ilaquttanut peqateqarneq, ila suliariteqarnerup kingornatigut taanna nukkakkiartuaarneq, inuunermut uteriartuaarneq, pikkunalaartorujussuaq, peqateqarnissaq tassani pingaartorujussuuvoq, ulloq unnuarlu peqateqarnissaq pingaartorujussuuvoq. Taanna uummammi ila suliaritinnerup nalaani unissimasoq soorunami taakkua klappiit taarserneqartut taamatut suliarisarsimavagut. Kisianni uagut uummatittaqaarai taarsersorneqartussaagami nissutsinninngaanniit taqqanik piiaallutik uummat peerlugu uninngasimavoq tiimi immaqa tallimat missaanni. Kakkaak. Taava tupinnartorujussuaq aamma paasiniaratsigu Qaqortormioq suliariteqatiga Iiffa. Iiffa paaserusulluinnarsimagamiuk qanoq ililluni aallarteqqinneqarsimanersoq. Taava paasivarput nalunaaqutaq akunneri taamannak uummat peerlugu suliarigamikku iluarsaatereerlugu iluarsigamikku ikkussuukkamikku. Taava aamma immerami nammineerluni aallarpoq. Taava tupinnartigisumik pinngortitaavugut. Uummaterput nalunaaqutaq akunneri arlallit uninngasimagaluarluni. Soorunami ila maskiinamik pumperneqarpoq bilatsinnitta nalaani. Taamaakkaluartoq tassa nammineq aallarsinnaavoq simavoq, aammik immeqqikkami. Taanna suliaritinneq soorlu uippakajaarnartorujussuuvoq aallaqqaammut. Aamma linningerparujorujussuaqartaratta allaat ajorput immaqa robotit angalaartaleqqaaratta. Pisuttarnerpaat eqqumiitsorujussuugamik imatut immitsinnut illaatigiseqattaalaartarpugut. Ja tassa peqqissiartuaarneq, suna tamarmi pitsanngoraat pisuttuartalerneq, ernumajunnaariartuaarneq, peqqissinerup malunnarsiartornera, inuunerup nuannersiartornera, aamma uanga nammineq paasivara ila, inuuneq taama erlinnartigisoq soorlu isumalunnermut imaluunniit kamakujuisannermut, nuanniilliornermut atornagu nuannersumik atornissaa suli pingaarnerulertarpoq. Nunarput taanna peqqinnarnerusoq. Ja, maanna Maaju Piitamut, piviusulersaarusiamut tassa illit filmiliarineqarputit, oqarput ukiut tallimassaa. Sumut taanna tunngava? Aallartinnikuuvugut, ukiut arfineq-marluk matuma siornatigut Københavnimi oqalugiareerlunga. Taamanikkut taanna filmiliorput alla, Angry Inuk, nattisiorneq soorlu inuussutissatut piniartutut taakkua Europamiut tassami. Taamaatinnikuugamikku taanna takutikkiartornikuuakka Københavnimi. Taava pileriallartoq taanna qallunaaq arnaq malersuisoq uannik. Sunaaffa apersorusulluninga. Oqaloqatigeeriaratta, Danmarkimi atuarnikuusunga Kalaallit Nunaanni peroriartorlunga. Taava oqaatsikka puigorlugit. Canadamut aallarnikuullunga taavalu inuttitut ilikkalerama kalaallisut uteqqilerluni. Taava maannakkut inuit inersimasut inuttitut ilinniartittarpakka. Soorlu psycho ila. Pikkunaqaaq. Malittarisarpaannga suliniutikka assigiinngitsut. Soorunami taamani piniartutut, soorunami imaaliortutut. Uanga inuit oqaasii ileqqusii aammalu inuuniarnikkut tunngasut sernersortarakkit Europamukarlunga imaluunniit arlaannukarlunga. Taanna pissutaavoq nammineq meeraallunga uanga. Danmarkimi imannak atuartinneqarpugut danskisut, tyskisut, engelsk, latinerisut, franskisut, taakkua oqaatsit ilinniartinneqarpugut. Kisianni ilinniarnerput naammat ataatsimilluunniit kalaallisut ilinniartinneqanngilagut taamanikkut. Aatsaat uanga ukiut 50 matuma siornatigut uteqqikkama. Soorlu aatsaat imminut pasiunnaarlunga. Naa, uanga kukkussutiginngilara taanna. Taamanikkut meeraalluta oqaaserpassuunik ilinniartitaavugut, uagut oqaaserput ilinniartitaanani. Soorlu tamakkua eqqartorigut filmimi. Ukiorpassuarni tassa illit nunap inoqqaavi akilinermut pisinnaatitaaffii suliniutigiuarsimavatit. Soormita uani filmimi peqataassallutit soqutigisimaviuk? Una taamanikkut New Zealandimiut siulittaasuat Mamiannikuugami soorlu utoqqatseq mamiattoq. Inuttitut oqartarpugut. Taama oqartarpugut kalaallisut aamma immaqa. Mamiasuttoq. Mamiasuttoq. Taamanna iliorsimagami nunaqaqqaarsimasunut oqaasiilu ileqqusiilu qanoq naqisimaneqarlutik soorlu puigortinniarneqarlutik. Taava aamma Canadami siulittaasoq taamanna mamiasunnikuugami aamma. Taanna siunertarigaluarippoq aamma uagut kalaallit taamani pineqarnikuusugut soorlu oqaatsigut puigorlugit aamma qallunaanngorsarniarneqarluta taamanikkut suna tamarmi danskisut ingerlassasoq. Mamiasussinnaasuuppat taamani aamma qujanassagaluaqaaq. Aap. Inuit pisinnaatitaaffiinut tunngatillugu nipiliuuteqartarputit. Soormita tamanna pingaartissimaviuk, oqareeraluarputit ila illit nammineq pisuunak paasilersimallugu. Kisianni taanna itisileqqinnerusinnaaviuk? Suu, tassaana inatsisikkut ila tunineqartarpugut soorlu nunaqaqqaarsimasut piginnaatai. Taanna sukkaatsuararsuarmik annikitsuararsuarmik mikilliniartarpaat. Kisianni uagut sulissutiginngikkutsigit soorlu piginnaassutit inatsisikkut akiseriinnarutsigit siniffigalugit taava milliartuinnassapput. Uagut inuulluta nunaliit ila piginnaaniut sernersortuassavagut aammalu alliartortillugit ila. Taamaanngikkutta oqaatsigut ileqqusigut piginnaaneq mikilliartussooq. Aap. Tassa oqarputit ukiut tallimat taamatut malinnaaffigineqarlutit. Qaqugu taava takuneqarsinnaanngussava? Neriuppugut 2023 taanna kikkunnulluunniit saqqummissasoq. Taava kikkulluunniit isiginnaarsinnaanngussavaat? Suu. Aap. Neriuppugut assigiinngitsunik soorlu nunatsinni Kalaallit Nunaanni Danmarkimi, Canadami, Inuit Nunaanni takuneqassasoq. Aap. Tassa ukiorpassuit akilinermut najugaqartuuvutit, taakkulu aamma naqisimaneqarnerat immaqa oqarsinnaavugut annertunerujussuusoq. Nunatsinnukaravit uteqqikkaangavit, naluara ukiut qanoq akilikitsigisumik nunatsinnukartarnersut. Taava suut takusarpigit assigiinngequtaa eqqarsaatigissagaanni? Nunaqannginnama maannakkut nunatsinni Kalaallit Nunaanni ukiut 40 maannakkut Iqalunniikkama, tassami ukiortartumiikkama, kisianni nuannarisaqaakka kalaallit eqqumaarsuartut, oqaatsiminnik atorsuartut, imannak timersortut soorlu uummatit missaanni ataatsimiititaliat makkua suliniuteqartut uanga torragisaqaakka kalaallit soorlu qiimmaarillutik. Imannak una suliarissavarput, una suliarissavarput imannak. Assut ilikkarnartarpoq. Aamma raatiut, fjernsynilu tusaasarakkit nunat Canadami. Usorisaqaakka meeqqanut inuusuttunullu inersimasunullu aamma ulluinnarni suliniutigineqartut takussaajuarput, aamma tusarsaajuarput. Uagut ilikkarfigerujussuarsinnaavarput tamanna Canadami. Soorlu illartuinnaavinnik pinnata, nuannersuinnaavinnik pinnata. Iluamik, pisunik, ilumoortunik, sulissutigiuminartunik pilluta ilaa. Qujanaq, Aaju Peter. Taava massakkut Nuuk Nordisk Kulturfestival sisamanngorpat aallartippat alakkarneqarsinnaasut imaaginnavissapput, taakkulu ilagaat isiginnaagassiaq Arnarulunnguaq. Nuutoqqap ilaani niuertarfitoqqami illu B43-mik normoqartumi ulapaartoqarpoq. Tukummeqqaavigaq aamma Malu Lynge isiginnaartitsilertigatik toqorsaallutik isiginnaartitsivissartik piareersaatigalugu sungiusallattaarput. Nunatta katersugaasivianut suliartortut manna inigisarpaat. Aasakkuun. Taakku isiginnaagassiami Arnarulunnguami Vivi Sørensen ilitsersuisoraat. Isiginnaagassiaq immaqa misigisassiaalaartoq aamma allaanerulaartoq isiginnaagassiaq illup iluani illu isiginnaartitsivittut atorlugu isiginnaagassiaavoq. Arnarulunnguamut taavalu Inughuit, una qallunaatut taallugu Den femte Thule-ekspedition, tassani peqataasimasunut tunngavoq. Tukummeq Malulu isiginnaagassiami minutsinik 20-nik sivisussuseqartumi isiginnaartitsissapput. Malulu isiginnaagassiami pingaarnertut inuttaavoq. Tassa taassuma inuttaaffigaa arnamik atilik inuusuttoq ilinniartoq. Taakkua Inughuit peqataasimasut pillugit allaaserinninniartoq. Taava allaaserinninniarnermini misigisai imaluunniit, ja, misigisai. Maaniilaariarlutik Tukummeq ammukarumaarpoq. Taamalu qaaqqussavai isiginnaartut, taava pikungassuugut. Vivip siornaakkunni erninerminut atatillugu sulinngiffeqarnermini Nuutoqqami pisuttuartarnermini eqqarsaatigisarsimavaa illutoqqat ilaanni isiginnaagassioorusussinnaalluni. Anaanaqannilu katersugaasivimmi sulisoq naapikkaangamiuk isiginnaagassioorusunnini tassunga isertuutiinnarusuttarsimanngilaa. Kissaataalu piviusunngorpoq. Arnarulunnguakkummi 1921-mi angalanersuat aallaavigalugu Vivi Sørensen isiginnaagassioorusunnersoq katersugaasivimmiit aperineqarpoq. Taava uanga nuannaajallattorujussuullunga tassami ila ima kissaatigisarlugu. Taava tassa taamatut aallartippoq. Taava uanga nammineq aalajangerpara Arnarulunnguamik tunnganissaa. Ima sammineqarnikuunerpaajugunarami ima eqqumiitsuliortuninngaanniit. Ila Ole Kristiansen erinarsuutaa taavalu Aqqalu Lynge taallaat soorlu. Tigussaasunik peqareerluni. Taavalu aamma arlaatigut kalaaleq arnaq ila Arnarulunnguamik assersuunneqartarluni ila. Arnaassutsimut aamma tunngangaatsiarami una isiginnaagassiaq, kalaaleq arnaq kinaava soorlu taamatut. Isiginnaartitsivissaq inittunngimmat isiginnaartitsinermi inuit arfineq-pingasukkaaginnarlutik isiginnaarsinnaapput. Vivip Tukummeqqaavigaq isiginnaartitsinermik ilinniarfimmi qullermik ikitsinermik ilinniartitsisarmat uani suliami isiginnaartitseqataatikkusoqigamiuk aperisimavaa. Tukummeq isiginnaagassiami ilaarusuppit? Sapiisilaarlunga. Taava Tukummeq misilinnikuunngilara kisianni misilissinnaavara. Taava torrattorujussuarmik tassa nuannersorujussuarmik imaat suliarivarput. Ja, pulaartunut taava allat iserput tassaasut isiginnaagassiami Arnarulunnguamik isiginnaartitseqataasut Malu Lynge kiisalu Tukummeq Qaavigaq tamassa. Qujan. Tukummeq illit isiginnaartitsisutut siullermeerputit. Qanoq ippa? Nuanneq. Allaanerujussuarmik misigisaqarluni assut nuannerpoq, eqiallannarpoq. Malu, illit sisamanngorpamiit sapaatiuppat tungaanut qulingiluariarlusi isiginnaartitsissaasi, una allanut peqataaffigereernikuusannut sanilliullugu qanoq allaanerutigiva? Immaqa illumi isiginnaartitsinerput. Ila nalinginnaasumik isiginnaartitsisarfimmi. Ima. Immaqa taanna sungiusimanerugakku uanga. Kisianni aamma Vivi suleqatigereerakku ukioq kingulleq. Aamma taamatut illumi isiginnaagassiaq. Taamaammat, ja. Imatut, allaaneruallaanngilaq. Ja, aap. Piareersarnersoq qanoq ingerlava? Ingerlalluarpoq. Ima, misiliisaqattaarpugut isiginnaartoqarluta. Taamaattumik piareersimasutut misigivugut qilanaarlutalu takutinnissaanut. Aap. Isiginnaartoqarlusi isiginnaartitsillattaareerpusi. Qanoq qisuariarfigineqarpisi, Tukummeq? Tassa nuannarineqarpoq, aamma tupaallaatigineqarpoq. Sivikitsunnguugaluarluni ila, taavalu mikisunnguamik, tassa isiginnaartitsivimmi mikisunnguamiikkaluarluni soorlu eqikkarsimasutut tiguartittorujussuupput isiginnaartut. Suu. Ja. Frederik Elsner, illit taalliortutut Arnarulunnguaq aamma taalliarinikuuat. Ja, tassa taamaammat aamma alakkassamaarpara, soqutiginartorujussuuvoq. Arnarulunnguaq tassa Ole Kristiansenip peqqutaammat, taavalu qangali Ole Kristiansen taanna Arnarulunnguaq tusarnaaruara, kisianni taallartaa imarisaat tusarnaarluarnagu. Aatsaat kingusinnikkut atuarakku aatsaat soqutigilerpara. Aa. Festivali taanna pisussaq uterfigeqqeriarutsigu, programmi eqqarsaatigalugu. Suna allaanerussutigissavaa ukioq manna pisussani? Tassa ukioq manna soorunami immaqa maluginiarneqassooq, nunatsinninngaanniit nipilersortartut amerlanerupput, tassa nuallussuaq taanna peqqutaalluni, kisianni Islandiminngaanniit aamma tikittoqartussaavoq, Islandimi massakkut ingerlalluarnerpaaq, Ásgeirimik atilik. Taanna alakkarneqartariaqarpoq, Katuami appisimaassaaq. Aa. Taavalu Skandinaviami imaattoq. Odin Teateri annersaat ilaraat taakku aamma soqutiginartorujussuupput. Helene, tassa aatsaannguaq eqqaatsiareerparput tassa allakkatigut allaffigeqatigiittarneq taanna atugaarpiarunnaarmat ullutsinnut tulluussarnissaq taanna eqqaatsiareerikkat. Suliniutit Lisbeth Valgrenip una atuakkiarannguaq eqqaatsiarpat ippassaq aamma Københavnimi pingaartorsiornikkut saqqummilaartinneqartoq. Suliniutit suuppata taassuma saniatigut? Suliniutit ilagivaat juullip nipititagaata e-mailikkut ikkunneqarsinnaanissaat, ila tassami taanna atuuppoq kisianni ilisimaneqarpiarnani. Taava Samuel Egedep massakkut suliarivaa pilerisaaruteerannguaq aamma qanoq ililluni taanna atorneqarsinnaanersoq ilitsersuutaalluni. Neriukkatta suliffeqarfiit aamma 1500-ulerlugu suliffeqarfimmi tamarmi soorlu allaffiguni, allaffimmiit tassani tamarmik atorsinnaavaat. E-mailinnguaminnut ikkullugu assut kusanartarpoq e-mailimi taanna atorlugu. Taava aamma inuinnaat pisisinnaapput taamaattumik 100 kroniliinnarlugu aamma qanorsuaq atorsinnaallugu. E-mail tusintit atorumagaanni. Allakkumagaanni. Aamma ukua nassataaqarputit alutornarluinnartoq tassa pinnersaatit qaajasut juullip nipititagaata ukiut ingerlaneranni titartagartarisimasaanik assiliartallit. Ja. Taakku ukua qanga taamatut suliaalersut? Tassa aatsaat massakkut uagut tassunga ilannguppugut Brink Nordicimut. Qaajasunnguit taakkua Københavnimi, Danmarkimi qallunaatut taasarparput støtteudvalg, ikiortigut. Isumaqateqarsimagamik tassunga firmamut. Taava tunisaqarnerit tamaasa uagut 25 kronimik iluanaassaagut. Danmarkimi pilernguttupilussuarpaluppaat aamma tamaani tigulluarneqarpasippoq. Kisianni tamaani pisiarissagaanni taava juullip nipititagaa aqqutigalugu pisiarineqarsinnaavoq Facebookikkut takuneqarsinnaavugut. Ja. Tassa Malinannguaq ukioq manna tassa aappassaa juullip nipititagaanni titartagartut aajuna tunuliaqutatsinni aamma takuneqarsinnaavoq. Taassuma assiliartaat suliarinera qanoq sivisutigivammita? Qaammat ataaseq immaqalu affaq taama sivisutigivoq. Ima isumassarsiareqqaarakku, tassa isumassarsiareqqaarpara juullerujummi naalagiarluta ilaqutannguakkalu uiga meerannguagullu. Taava assuarluta taama pisarnitsitut. Guuterput atorneqarami tassanilu assorujussuaq pisarnittut killitsillungalu, tassami tamatta taamaattaratta ilaa Guuterput atoraangatsigu. Qamuuna qujamasunnerujorujuup tikimmanga. Tassa aalajangerpunga taanna taalliortua erinniortualu qujaniarfigalugu qaliparusullugu. Tassa illit aamma eqqaatsiareerpit ilaa taanna atorneqaraangat inuit killitsittarput. Tussiut inuiaqatigiinni eriagineqartorujussuup assitalerniarnera qanoq issimava? Ajornakusoortupilussuuvoq soorunami eqqarsaatigeqqaarpara sivisuumik. Qanormi assitalissuara taava oqaluttuassartaa ilaa nalunngilarput. Inuttaata oqaluttuarnera malillugu nammineq nalalluni. Taamatut tussiartunik tusarningaartorsuarnik tusaasaqalersimalluni. Soorlu siniup eqqumanerullu akornanniilluni taamatut misigisimasoq. Taavalu taallai erinaalu tamaavisa eqqaamaqqinnaaraminngit. Taava ingerlaannaq makilluni allassimallugit. Tassa innangasoq soorunami sanasimasinnaagaluarpara inngilerpassuit ilaa tussiartut. Kisianni una taalliortuunera ersersinniarlugu aalajangersimavunga allareerlugu issiasoq, taamaalillugu assiliartaliunniarlugu. Helena, titartaasuusussamik toqqaaniartarnersoq qanoq ingerlasarpa? Tassa nalunaarutigisarparput unammisitsilluta. Taanna pisarpoq soorlu decembarip naalernerani imaluunniit januaarip aallaqqaataata missaani. Taava takkussuutilertarput februaarimilu aalajangertarpugut. Kisianni kiffaanngissuseqarpugut imatut narrusinnaalluta. Taava tamaasa narrugisimagutsigit taava arlaannik eqqumiitsuliortumik aperisaqarsinnaavugut. Illit ukioq manna eqqumiitsuliortutut suliarilaarsinnaaviuk juullip nipitittagaa. Kisianni taanna qaqutigoortorujussuuvoq taama. Kusanartorpassuunikuuppummi. Ja. Tassami juullip nipitittagaa 1974-imilu saqqummersinneqartalermat eqqumiitsuliortut assigiinngitsorpassuit nipitittakkamut assiliartalersuisarput. Ukiut ingerlanerini ilanngutassiaasarsimasut, aallakaatitassiaasarsimasullu ilaat KNR TV-mi toqqortivitsinneersut maanna tigulariffigissavagut. Jens Rosingip uunga nipitittakkamut assiliartaliineraniit maanna ukiut 47 qaangiupput. Taassumalu kingorna nipitittakkamut assiliartaliisarsimasut TV-kkut sammineqallattaartarput. Ukioq manna allakkanut nipitittagannguaq juullimiarkimik taanna taaguuteqartoq aterma titartagaa qalipagaalu. Ukioq manna tassa taanna juullimiarkiuvoq. Ukioq manna juullimiarkip titartaasoraa angut qallunaaq eqqumiitsuliortoq Adam Molkemik atilik. Nunatta juullimiarkiata oqaluttuassartaa tapersersuulusooq isumaga malillugu assorujussuaq kusanartumik torrallatamillu aammalu nalitsinnut naleqquttumik assiliartalerpaa. Ullumi sisamanngornermi ukioq manna Kalaallit Nunaata juullimiarkia saqqummersinneqarpoq Hotel Hans Egedemi qaaqqusat najuuffigisaannik. Tikilluaqqusineqareermat erinarsoqatigiit nipi juullisiutinik erinarsorput, soorlumi juulliinnannguallartoq. Aajunalu ukioq manna juullimiarkimik suliarinnittoq. Inga B. Madsen Nuummiusoq 27-nik ukioqarpoq. Eqqumiitsuliortutut atigaa Vaartu. Ukioq ataaseq Nuummi eqqumiitsuliortut atuarfianni ilinniarsimavoq. Malene, siullermik juullip nipitittagaliornermi taamatut ajugaanini pilluarit. Qujanarujussuaq. Taamatut juullip nipitittagaa suliariniarlugu qanoq isumassarsiariviuk? Inuiattut ataatsimoornissarput, taanna assut takuterusullugu taamani ilusilerlugu suliaraara. Nunatta juullimiarkia unammillerteqaraluaqaluni siunertagissaarnini pissutigalugu tunngavigunarlugu suli tunisaalluartarpoq. Naak sipaarniarnermik aamma eqqugaagaluarluni. Ukioq manna Nuummi juullimiarkip tunisaanera siorna tunisanut naleqqiullugu taamaaginnassangatinneqarpoq, tunisalli ukiuni kingullerni ikiliartortut maluginiarneqarpoq. Tunisaanera aallaqqaataaninngaanniit maannakkumut isigissagutsigu ukiuni kingullerni aningaasanik ingerlaniarnerup ajornartorsiornera peqqutigisimagunarlugu annikilliartorsimavoq. Taanna isertortariaqanngilaq, soorlu ukiuni siullerni ukiumut ataatsimut 2 million sinnerlugit tunisaqartarsimavugut, aningaasanik 2 million naliliinik tunisaqartarsimavugut. Ukiuni kingullerni taanna appariartorsimavoq Danmarkimiikkallaramili aammali nunatsinnut nuunneqaraluarmat aamma taamatut appariarnera imannarsuaq malunnanngikkaluarluni kisianni malunnarpoq tunisaqartarnerput aallaqqaataani naleqqiullugu appariartoq. Tassa juullip nipitittagaata ullutsinnut aamma naleqqussarnissaa aatsaaginnaq tuniniarnerata naleqqussarnissaa eqqaaneqallatsiareermat taamatut naleqqussaaneq atuisuusunut qanoq sungiukkiartorneqartigiva, Helene? Arriitsuaqqamik sungiukkiartuaarneqarpoq, kisianni neriuutigaarput ilikkapallassagaat, ila peqqutigalugu suli ukiut marluunnanngorput 50-inik ukioqalernissaata tungaanut imaluunniit 50-issaa tassa saqqummernissaata tungaanut. Taava ila isumaliornarami napaannassaagut imaluunniit ingerlaqqissuugut. Nuannertaqimmat aamma soorlu juullilernerani aallarniutaasut ittarmat erligeqaarput, taamaattumik suli ingerlanissaa assorujussuaq kissaatigigaluarparput. Aammami ila ukua taperneqartartut peqqutigalugit kulturikkut suliniutillit ila taperusunnartarnermik. Taamaattumik suli ingerlaqqinnissaa kissaatigisorujussuuarput. Tassa atuagaq una aallarniinitsinni eqqaatsiareerparput 1931-mi siullerpaamik saqqummerpoq, ukiut 90 matuma siorna. Ullutsinni inuiaqatigiit killiffigiumaagaat pillugu takorluukkersaarut Nunatta Atuagagdliutinneqarfianeersoq Minik Lynge, Aggu Lynge taamanikkut takorluukkersaarusiorami qanormita eqquitigisimava? Tassa atuarnerani oqarsinnaavunga taamanikkut takorluugai arlalitsigut eqquutoqartoq, eqquutut ullutsinni. Soorlu assersuutitut taaneqarsinnaavoq filmertarfeqalersimanera, taavalu umiarsualiffeqalersimanera uani oqaluttuami taanna Grønlandshavn illoqarfik pineqartoq. Tassani umiarsualivissuaqalersimanera eqqartorneqarpoq, taavalu aamma nunaninngaanniit allaninngaanniit tikittartut inuiaat assigiinngitsut Grønlandshavnimi nunaqalersimanerat aamma eqqartorneqarluni. Taava aamma illorsuaqalersimanera aamma eqqartorneqarpoq. Taamaammat isumaqarpunga Aggu Lyngep taamanikkut takorluugai arlalitsigut eqquuttortaqartut. Tassa Aggu Lynge pillugu saqqummersitsineq maanna aallartereerpoq oktoberip 14-ianni ammarneqarluni. Tassanimita suut takuneqarsinnaappat? Tassa saqqummersitsinitsinni oqaatsit eqqaalaarsinnaavara saqqummersitsinerput Aggu Lyngep meerai peqatigalugit piviusunngortikkatsigu. Tassa pania Danmarkimi maannakkut najugalik taanna qanimut attavigillattaarparput, pingaartumik assinik paasissutissanillu arlaqartunik pissarsiffigalugu. Taavalu aamma Aggup ernera nukarleq Aggu Lynge nulialu aamma peqatigalugit saqqummersitsineq piviusunngortipparput. Tassa saqqummersitsinermi ilaatigut takuneqarsinnaapput Aggu Lyngep skrivemaskina, tassa allannermini atortorisimasaa, taavalu aamma inuusukkallarami, ilinniartuugallarami allattaavigisimasaa, taavalu aamma tassa Aggu aamma sunngiffimminit piniarneq ingerlatarisimagamiuk. Taava aamma piniarnermini atatillugu allattaavia aamma taanna saqqummersitat ilaanniitipparput. Tassa asserpaalussuit saqqummersippagut taavalu aamma tassa ukua pigisai allattaavii aamma taakku saqqummersillugit. Allattaavimmi paarsillaqqissimaqaaq. Aap, taamaappasippoq. Tassa qimerluataaratsigit allattarsimasut takuneqarsinnaavoq. Tassa inuk assamminik sarliaannartuusimarpasinngilaq. Aap. Una saqqummersitsineq maannamut qanormita soqutigineqartigiva? Tassa maluginiarpara isaasoqallattaartartoq alakkaasunik. aamma imaattoq, uagut nittartakkatsinni aamma ussassaarutigatsigu taavalu aamma ukua soorlu Nuku Aviisikkut aamma ussassaarutigalugu. Taamaammat maluginiarnarpoq assut soqutigineqartoq. Taavalu aamma aqagu pisussaq taanna assut pissanganarpoq. Tassa atuagaq pillugu malunnartitsisussaagatta Nunatta Atuagagdliutinneqarfiani. Nalunaaqutaq sisamaninngaanniit arfineq-marluk qeqqata tungaanut. Tassani ilaatigut saqqummiisoqartoqassaaq taavalu aamma atuagasoqarluni atuakkamik. Taavalu aamma soorunami aggu taalliortuummat taallianik aamma erinarsoqatigiittarumaarpugut. Aap. Tassa saqqummersitsinermut aallaaviusoq taanna uterfigilaassavarput. Aggu Lyngip atuakkiaa eqqaallattaagarput ukiut 300-nngornerat 1931-mi saqqummerpoq. Atuagaq tassaavoq eqqaaneqallattaareersutut Nunatta Siunissaanik Isumaliutersuut 2021-mi pisimasuutitaq. Atuakkami ersersinneqarput inuussutissarsiuteqarneq savaatiliuneq aalisartuunerlu. Ilaatigut atuakkami malinnaavigineqarput savaatilik Jensen aamma aalisartoq Frederiksen, angutit taakku marluk qanga højskoleqatigiissimapput. Frederiksenilu nunatta kujataanit avannamut nunatta kitaanut illoqarfissuarmut umiarsualiveqarfiusumut Grønlandshavnimut aalisariarnermini ikinngunni Jensen naapisimaaraa atuakkami atuarneqarsinnaavoq. Angutit taakkua marluk Grønlandshavnimi angalaarnerisigut illoqarfiup qanoq isikkoqarnera atuakkami ersersinneqarpoq. Grønlandshavnip ineriartupallassimanera oqaluttuarineqarpoq. Illoqarfimmi filmertarfeqalersimanera, aningaaserveqalersimanera, umiarsualivissuaqalersimaneralu oqaluttuarineqartunut ilaapput. Grønlandshavnimut aalisariat allatigullu suliartortorpassuit nunanit allaninngaanneersut oqaluttuarineqarput. Danskit tuluillu oqaasii atuakkami oqaatigineqallattaarput. Tassuunakkut ersersinneqarluni Kalaallit Nunaata nunarsuarmioqataalersimanera. Atuakkap naanerani Kalaallit Nunaata nunasiaataajunnaarnera naalagaaffimmulli Danmarkimut ilaatinneqalernera oqaluttuarineqarpoq. Helene, illimmi Aggu Lynge qanoq tusaamatigiviuk? Tassa una atuagaq eqqartugassaq inuusuttuarannguullunga atuarnikuuara. Aggu Lynge-una tassa taalliortoq atuakkiortoq nuannersorujussuuvoq. Soorunami tusaamasorujussuuvoq. Malinnannguaq, illimmi una atuarnikuuiuk? Suu, atuarnikuuara Helenatulli inuusuttunnguullunga. Aammalu Aggu Lynge atuarnitsinni ila oqaluttuarineqarnera malillugu nalimini inuusimavoq malunnaatilerujussuaq nunatsinnut aammalu piumassusilik suliniartoq, saqqumilaartoq. Aammalu taanna ulloq manna tikillugu tusartagarput Nunaga aat taanna. Aap. Assut appikkaangat tassami. Uummatigut aamma attorlugit taanna aamma atortaratsigu aamma nuannersupilussuuvoq. Isersimaqatitaarpugut. Tassa meeqqat ornittagaanni Aqqalummiit Johanne Ezekiassen immaqa nalunnginnittaasi ilisarinerussavaat ajami taagutsigu. Suu, tamassa tikilluarit. Qujanaq. Tassa uani nerrivimmiittuutitsinni aamma takusinnaasatta ilagivaat Halloween pillugu takusassiat ilaat, ilami pinnersaatit imaluunniit nersisaarutaanerpoq. Tassa tamakku tamassa pisiniarfinni takussaasorujussuanngoreerput. Aja, ilissi suliffissinni meeqqat ornittagaanni Aqqalummi Halloween malunnartilersaanngilarsi. Soormita? Immaqa siullermik oqaatigigaanni meeqqat arlaqarput nalugaat Halloween sunaanersoq. Tusarsaanngilaq ataasiakkaani taamaallaat piukkoortoqarpoq imaat, piareersarlutik atisartaarniarlutik imaat pikisut. Aammalu atuarfiit ilaanni sammineqarpaluppoq. Taava sinneri atuarfinni apersoraluaratsigit piukkuunngillat. Taavalu aamma Halloween isumaat tamarmik paasisimanngilaat. Kisianni ersinartuusoq nalunngilaat, ersinartunik pikinissaq atisalersornissaq ila. Taannartaa nalunngilaat, sinneri isumaat arlaqartut naluaat. Aa, ilissi malunnartitsiniannginnissinni sunamita tunngaviorpit? Ukiut ingerlanerini pisartut nalliuttorsiornerit assigiinngitsut imaat misigisarpagut. Taava piareersarnerit soorlu massakkut Halloween eqqartorneqarpallaanngilaq, ilisimaneqarpallaannginnami. Taava massakkut tullinnguuttup juulleriartornerani ukiut siuliini ima malunnartittarnikooqaarput piareersaatit orpiliarnissat, qiortaanissat, ima tunissutissaliornissat, ilaqutariinnik aggersaanissat, ilaa pisussat arlaqartarput imaattoq juulleriartornerani. Kisianni tassa piffissap ilaani maluginiartalersimavarput meeqqat juulleriartornerani pissangasut, qanoruna, stressertut ilaa uippakajaarneq, aallaamanerit ilaa assigiinngitsutigut malugisaleratsigit taava aalajangersimavugut immaqa uagut tassami atuarfimmi pisussat, ilaqutariit iluanni pisussat, ornittakkanni pisussat, meeraaqqerivinni pisussat ilaa arlaqarami pilersaarusiortartut pisussanut. Taamaakkami meeqqat malugisaqaagut aallaamassutigisaraat, eqqissiviissutigisaraat. Taamaammat isumaqatiginikuuvugut suleqatigiilluta aalajangerluta uagut unikaallatsittariaqarlutigu taavalu una anguniarnerullutigu aallaamannginnissaq, eqqissisimanerunissaq ilaa. Taava. Taanna malunniuppa? Ilaana malunniuppoq, malugeqaarput ilaa. Soorunami piareersaateqartittarpagut kisianni ukiut siuliinninngaanniit eqqissisimanerujussuarnik pissusilersarluta, piareersarluta. Taava aamma ilaqutariit imaluunniit angajoqqaat aamma ulloqartittarpagut meeqqatik ilagalugu qiortaaqatigiinneq, ataatsimooqatigiinneq meeqqat tamussigassaannik namminneq sanaanik pillerluta. Aa. Tassa eqqaatsiareerpat meeqqat ilaasa ilisimanngilaat kisianni aamma tassa Halloween nunatsinni malunnartinneqartalereernikuuvoq. Sisimiunilu sunngiffimmi ornittagaq pisarnermisut Halloweenertitsiniarpoq. Piareersaataat paasisassarsiorfigilaarpagut. Inuusuttuaqqat inuusuttullu ornittagaat Nutaraq arfininngorpat sapaatiuppallu pingasunit qulingiluat tungaanut Halloweenertitsiniarluni piareersarpoq. Halloweenertitseqqaaratta takunikuugatsigu inuusuttut ilaat sapinngisoq kinappaliorsinnaanissaminnut. Taava taanna saaffiginikuuara aperalugulu sanaartortitsisinnaanersoq inuusuttunik suleqateqarluni Halloweenimut assingusinnaasunik. Nutaqqami Halloweenilerpata kinappaliortartup nammineq uku sanasimasai ilaassanersut paasinngilarput, taakkununngali assingusinnaasut sanaartorpaat. Aviisitukkuninngaanniit sanaajupput tamarmik naqqaninngaanniit tapetilimmik taamaallaat atorlugu. Unalu stoffi atuinnarlugu, simissia atuinnarlugu sanaajuvoq. Savimineq formerneqarsinnaasoq hønsenet atorlugit taavalu balloni pullariarlugu allunaasami limmerlugu inissititeriarlugu taamatut sanaartorneri sananeqarput taavalu niaquusaliornerit aamma ilaapput tamakkununnga uku atorluarlugit saviminerit. Assigiinngitsunik kinappaqarpoq, aasiaqarpoq taavalu arlaannik nivinngasussaaqarpoq. Takanani soorlu naneruutit batteritortut nivinngarrassapput qaammaqqutitut atortulersortussaavarput taava. Maanilu inersuaaqqami allermi pisoqartitsissapput. Ugguuna isertassapput isaasussat aqqutaa tamarmi piareersarnikuuvoq qanoq isikkoqassanersoq. Aqqutaanilu pissanganartoqarumaarpoq. Inersuaq tamarmi iigalersortussaavoq, tassa imaappoq gangerannguit taamaallaat ingerlaffissatut inissillutik. Taava gangikkut pisuttuarlutik 36 meter tungaanut ingerlaarfissaqassapput. Paletti 52 tungaanut atussavagut, taavalu tæppi 24 meter tungaanut atussamaarparput maani qilaamut nivinngaassuilluta ikkatut isikkunitsillugu aqqutaat tamarmik piareersarlugu. Tamaani pisut qulaatungaani cafémi aamma malinnaavigineqarsinnaassasut Aannguaq oqarpoq. Tassa pilersaarutaavoq uani issiarallutik taavalu uunga skærmimut isiginnaarsinnaallutik maani cafémiiutigalutik. Eqqarsaataavoq Facebookikkut liveissalluta isiginnaagassannguatut aallartillugu inissillugu. Inuusuttuaqqat 15-ileereersimasuniit inuusuttut 25 tikillugit ukiullit nutaaq ulluinnarni ornittagaraat. Halloweenertoqalerpalli kikkut peqataasinnaappat? Peqataasinnaasut tassaapput meeqqaninngaanniit inuusuttuaqqat aqqusaarlugit ilaqutariit, soorunami ilaqutariit tamarmiullutik meeqqaninngaanniit inersimasunut ammatissamaarparput. Halloweenerluarisi. Ja, qujanaq uagullu qilanaarpugut isertussatsinnut. Aja, uku pikersuataartut arlaatigut isersiffigivigit? Takusinnaavakka, malugisinnaavakka qanoq piareersaat annertutigisut. Annertorpaseqaat aamma isiginarlugit uku saqqummertartut quilertanaqaaq. Ersinarpalaaqqaat. Tassa Nunatta Atuagaateqarfiani aamma meeqqat orniguttarput, Minik ilissi arlaatigut Halloween malunnartissamaarpisiuk? Suu, tassa meeqqanut atorniartarfimmi, meeqqat atorniartarfianni pinnersaanikuuvugut Halloweenimut tunngasunik. Imaluunniit ikiortigut pinnersaanikuupput. Kisianni annertunerusumik imatut Halloweenimut tunngasunik aaqqissuinngilagut, kisianni Halloweenimut tunngasunik pinnersaasiornikuulluta. Ukiut ingerlaneranni assigiinngitsunik aaqqissuisarpugut, soorlu aamma juullilernerani qiortaasitsilluta, påskilernerani allatigullu. Tassa imaattoq. Ukiut ingerlaneranni arlaannik susoqaleraangat arlaatigut malunnartitsisarpugut. Taamaasilluta aamma una imaat Halloweeni ukiuni kingullerni taanna pisalernikoq aamma malunnartitalernikuuarput. Aja, eqqaatsiareerpat tassa una Halloween malunnartinngikkaluarlugu kisianni taamaattoq pisut allat malunnartinniarneqartartut assassoqatigiinnermik, assassortitsilaarnermik, assigiinngitsunillu sammisaqartitsisarlusi. Meeqqat assassornissartik qanormita soqutigitigisarpaat? Assigiinngitsuusarput, assassukkat neqeroorutigisinnaasartakkagut. Kisianni piffissami kingullertigut marralerineq. Skåliusanngualiorlutik, puugutaaraasanngualiorlutik, qalipallugit pinnersarlugit. Taava aamma tamakku saniatigut mersornerit, imaat, akisaasaraliornerit, mobilipuusaat, taskeeqqat, nuersaapput aamma. Aap. Ja, piukkoq. Qujanaqaaq suliassaminnik soqutiginnittartut ilikkarusullutik piumassuseqartarput. Kisianni assassornerni immaqa niviarsiaqqat imaattorneq piumanerusarput. Aap. Meeqqat pilersitassaminnik nassaarsiorsinnaanerat qanoq ittarpa? Ilai pikkoriffeqaqaat, assorsuaq isumatusartarput aammalu nammineerniartartorujussuupput. Tassa uagut pilerisaarutigisarpagut annoraamik assigiinngitsuusinnaapput mersugassat sunut nammineerlutik isummertikkusuttarparput suna suliarerusunneraat. Taava aamma sapangani assigiinngitsunik ujaminik iverutiliassanik assigiinngitsut aamma tamakku pigivagut. Taava nammineerlutik ilusilersortarpaat nammineq toqqakkaminnik. Aamma inequnartaqaaq, qanoruna piffissap ingerlanerani inerikkiartorsinnaaneri eqqarsartaatsianik fantasiinik ilaa. Nuannertaqaat takusinnaallutigit inerikkiartuuteqartartut. Aa. Illit toqqaannartumik aallakaatinneqartoq Tulleq marlunngorpat nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallakaatinneqassaaq. Taamanikkussamut isiginnaarluarisi, sapaatip akunneralu naanersiorluarisiuk.